Mae'n debyg eich bod wedi clywed am gig ar dyfer mewn labordy, neu CCPs, sef cynhyrchion a wneir drwy'r feithrin celloedd. Ond beth ydyn nhw, ac ydyn nhw'n ddiogel? Mae CCPs yn fwydydd sy'n cael ei gwneud drwy'r cymryd celloedd o blanhigion neu anifeiliad a gynnau tefu'n fwyd. Enghraifft, gall celloedd buwch gael ei tefu'n fyrgyr neu gall celloedd braster anifeiliad gael ei defnyddio mewn bwydydd sy'n seiliedig ar blanhigion i wella blas a gwead. Mae gwyddonwyr yn cymryd sampl fach o gelloedd yn ei rhoi mewn tanciau mawr gyda maethinau ac yn ei tefu'n gyhyrau enfraster neu feinwe, sef tissue yn Saesneg. Ond, gyda'r cynhyrchion hyn allu gael ei gwerthu, rhaid iddyn nhw basio gwiriadau diogelwch llym. Dyma pryd mae'n gwaith ni'n ddechrau. Mae'r Asiantaeth Safonau Bwyd ar y cyd â Safonau Bwyd yr Alban yn diogelu'r cyhoedd drwy'r wneud yn siŵr bod bwyd yn ddiogel ac yn gyddfynd ar hyn sydd ar y label. Rydyn ni'n gweithio gyda ymchwilwyr a chwmnïau i ddysgu'n union sut mae CCPs yn cael ei gwneud, yn nodi unrhyw rhisgau ac yn sicrhau bod y rhisgau hynny'n cael ei rheoli. Rydyn ni'n gwneud hyn yn barod ar gyfer ei chwanegion bwyd ac unrhyw fwydydd newydd neu anarferol. Yr un broses yw hi sy'n galw am yr un safonau uchel. Mae rhai yn meddwl bod y bwydydd hyn yn swnio'n annaturiol, ond mae llawer o fwydydd rydyn ni'n ei byta heddi yn cael ei gwneud gan defnyddio prosesau a byddai wedi bod yn anarferol yn y gorffennol. Mae bwydydd newydd heddi, gan gynnwys CCPs, yn rhan o'r cynnydd parhaus hwnnw. Yn union fel byrgers digig. Rhywbeth oedd yn teimlo'n estron ar un adeg, ond sydd mewn pob siop fwyd erbyn hyn. Dydy CCPs ddim ar gael yn ei Deyrnas Unedig eto, a fydden nhw ddim tan i ni fod yn gwbl fodlon neu bod nhw'n ddiogel. Os bydden nhw ar gael, byddwn ni'n sicrhau bod gwybodaeth glir ar gael mwyn i chi allu penderfynu ydych chi eisiau bita nhw neu ddim. Bod dyfodol bwyd yn newid, dydy ein hamrwymiaid i'ch diogelwch chi ddim.